Ech mengen, et ass elo praktesch alles schonn zu dësem Projet de loi, wat eiser Meenung no e Projet de loi gesot ass, ass alles gesot ginn, e Projet de loi, deen eiser Iwwerzeegung no an eng gutt Richtung geet, a mir wäerten och duerfir d'Zoustëmmung zu dësem Projet ginn. Ech wëllt just hei zwou, dräi kleng Iwwerleeungen nach mat erabréngen. Déi éischt ass, wat d'Opstärkung vum Contrôle médical ubelaangt. Ech mengen, et ass scho relativ impressionant, déi Zuel vun zousätzleche Leit, déi dobäikommen. Mir sinn awer der Meenung, datt dat scho berechtigt ass, esou vill Leit bäizesetzen. Mer wëssen och op där anerer Säit, datt d'Zuel vun eise Salariéen enorm an d'Lut gëtt, datt d'Saachen, d'Krankheeten net méi einfach, méi komplizéiert ginn. Mir schwätzen hei vu 5 Psychologen, déi bäikommen. Ech kommen domat zréck. An ech mengen, duerch déi Opstockung kann ee sech erwaarden, datt net nëmmen d'Qualitéit, mee och den Déroulement an och d'Berodungen, datt dat alles besser gëtt. An alles dat kann een nëmme begréissen. Den zweete Punkt ass, wa mer haut soen, datt mer mussen am Contrôle médical 5 Psychologen astellen, well eben déi Krankheete rapid an d'Lut gaange sinn a praktesch iwwer 20 Prozent haut duerstellen, da muss dat eis awer och ze bedenke ginn, datt mer an enger Gesellschaft liewen, wou de Stress oder de Mobbing op der Aarbechtsplaz esou zougeholl huet, datt mer esou vill Leit hunn, déi domadder musse behandelt ginn an dann konsequenterweis och hei am Collège, am Contrôle médical opstocke mussen. An ech mengen hei, wa mer dat feststellen, da misste mer eis och iwwerleeën, Méi konkret iwwerleeën, wat mer zu deem Phänomen do mussen entgéintsetzen. Et ka jo net sinn, datt mer nëmme feststellen, datt do eng onwahrscheinlech Progressioun ass an datt mer da méi Leit hei astellen, wat muss sinn. Mee ech menge mer missen den d'Ursaachen raussichen an och déi bekämpfen, well wann ee kuckt a wat fir enger Zäitraum datt déi enorm Progressioun do stattfonnt huet, dann ass dat wierklech erschreckend. Dann ass dat wierklech erschreckend. A wann dat an déi Richtung weidergeet, da musse mer eis ganz vill Froe stellen. An duerfir mengen ech, Här President, wier den Här Minister a mir alleguer gutt beroden, fir eis méi mat deem Phänomen do ze beschäftegen, d'Ursaache konkret erauszesichen an, wann hoffentlech dann och déi néideg Weeër ze fannen, fir deem entgéintzewierken. E weidere Punkt, deen ech nach wëll uschneiden, dat ass och mat dem Contrôle médical. Mir héieren dacks, wann ee mat Doktere schwätzt, datt se net averstane si mat deem Avis, deen de Contrôle médical vis-à-vis vun hirem Feststellung, vun hirem Avis ofgëtt. Et ass méi komplizéiert, mengen ech, nach wann et e Spezialist ass, e Spezialist, deen eng Feststellung mécht an dann vun engem Dokter, deen déi Spezialisatioun net huet, vläicht en Avis kritt, deen dann anerer Meenung ass. Lo doduerch, datt mer eng Rei, eng relativ grouss Zuel vun neie Leit do erakréien, awer net, mengen ech, weider Spezialisten, mee méi Generalisten, wäert dat goen, mengen ech, gëtt dee Problem net geléist. Et kann een natierlech net hei am Contrôle médical vun all Spezialisatioun e Spezialist astellen, well da giff d'Zuel nach enorm grouss ginn. Mee misst et awer net eng Regel sinn, datt wann eng Feststellung gemeet gëtt vun engem Spezialist, datt dat dann och misst vun engem Spezialist op deem selwechte Gebitt, op deem selwechten Niveau misst den Avis vum Contrôle médical sinn. A misst et net, wann de Contrôle médical dann deen net intern huet, wat verständlech ass, misst dat dann net dann erausgaange ginn, delokaliséiert ginn bäi en anere Spezialist hei am Land oder am Ausland? Mee et schéngt mir awer normal ze sinn, datt den Expertisen, Avisen, datt déi nëmmen kënnen op engem Niveau geschéien. An dann hätte mer menger Meenung no och eng ganz Rei vun Diskussiounen kéinte mer dann aus der Welt schaffen, wat elo am Abléck de Fall ass. Dann, ech mengen de Kolleg Halsdorf hat dat ugeschwat, erhoffe mer a wënsche mer eis, datt och déi Leit, déi en Handicap hunn an duerfir gären hir Kaart hätten, datt mer duerch dës Opstockung och elo. méi schnell do Resultater kréien, well och do héiert een nach ëmmer vu Leit, datt dat eng relativ laangwiereg Affär ass, bis se hir Pabeieren hunn.